tere hommikust! Käes on must reede. Minu jaoks on küll see nagu praegu, et selles mõttes meil taustad ka mõlemal Kairiga sellised tumedad, et sobivad kokku selle musta reedega hästi. Ma ei tea, kuidas, kas sul on olemas juba mingid valitud välja, mingid tooted, mida sa plaanid musta reedel osta ja millal sa silma peal hoidnud. Et ma tean, kodulehe tegemise valdkonnas nagu WordPressi maailmas on praegu küll nagu väga häid diile, nii et kui siit huvitab WordPressi maailm ja üldse digimaailm erinevate tööriistade osas. Et ma ei teagi, Kairi, kas see tööriist, mida sina hakkad pakkuma, kas neil on ka mingi mustareede kampaania praegu üleval või? Tal on tegelikult täitsa tasuta versioon olemas ja vaadates siis mustareede kampaaniat ei ole. Ahah, Et... okei, okay. Lihtsalt väike vahe küsimus. Aga veebikoolis on ka praegu mustreede käima läinud. Kõik koolitused, mis seal on -50% ja saab osta endale õppinädalale pileteid ette kodulehe tegemise õppinädalale. Et kes on käinud, teavad, kui väärtuslik see on. Saada tagasi seda, et nädala jooksul juhendajate käest küsida erinevaid küsimusi ja nii edasi. Et kui sa oled ka mõelnud, et peaks ikkagi selle WordPressi maailma endale natuke rohkem selgeks tegema või kodulehe tegemise, mille oskus tõesti tuleb nagu väga paljudes kohtades kasuks, et see üldse ei tähenda seda, et sa pead ise hakkama kodulehti vorpima. Selle sama WordPressi oskusega sa saad teha kampaanialehti, mis iganes muid asju tegelikult seal on ainult fantaasia nagu piiriks. Ja veebikoolis me siis pakume praegu -50% soodusega ja kuni 70% soodusega tegelikult võimalus soetada endale õpinädalatele ette nagu pileteid. Need kehtivad kuni järgmise aasta juunikuuni ja õpinädalad toimuvad igakuiselt, välja arvatud siis detsembris. Detsembris on meil selline järeleaitamise töötuba nendele, kes otsustavad, et mina teen sellel aastal selle kodulehe lõpuni, et ikkagi avaldan sellel aastal selle kodulehe ära. Et siis on meil tulemas selline järeleaitamise tund. Aga tore näha, et me oleme ilusti laivis ja inimesed näevad. Ma vist kogemata läksin 2 korda laivi, aga ma arvan, et kokkuvõttes ei ole oluline. Peha see, et meie sõnum jõuab kohale. Ja meil on külas Kairi, kes võibki tutvusta ennast natuke, milleks sa tegeled ja kuidas siis nagu see videotöötlus sinu tööeluga seotud on. Tere kõigile! Mul on hästi meeldiv olla siin, et ma isegi ei oskanud kujutada ette, et ma siia satun. Olen siis virtuaalne assistent. Igapäevaselt mulle meeldib tegeleda nii sotsiaalmeedia kui kodulehe haldamisega või siis väljakutsete ja kursuste ettevalmistamisega. Aga viimasel ajal on hakanud mulle meeldima videotöötlus. Ja kui tavaliselt oma videote töötlemisel, mida ma siis kas postitan oma sotsiaalmeedias, feedina või storina, kasutan ma CapCutti, siis CapCutti arvuti versioonil ei saa tekstile lisada smile, emojisid. Ja selle jaoks ma tulen Clipchampi juurde, sest siin saab neid lisada. Ja nii palju, kui mina olen uurinud, siis Clipchamp on ainukene tasuta programm, kus saab lasta eestikeelseid subtiitreid programmi lise genereerida. Et siia ma olen leidnud ainult tasulisi versioone, aga see on täitsa tasuta. Ja miks on subtiitrid tähtsad? Selle jaoks, et väga palju inimesi, suurem osa inimesi, vaatab sotsiaalmeediat kas poejärjekorras, bussis ja ta ei vaata videosid heliga. Ta näeb, et sa liigutad suud, aga ta ei saa aru, mida sa räägid. Ja selle juhul on subtiitrid väga head asjad, et anda see info edasi, mida sa soovid anda ning ka teise saavad teada. Et jagakski teile kohe ekraani, kus ta mõned asjad ära. Nii kaua te võite jagada, et kui paljud on üldse kuulnud sellest töötlusprogrammist? Ja nad kirjutavad siin, et on kuulnud. Külli ütleb, et seda on soovitatud, aga ei ole veel kasutusele võtnud. Liina ütleb, et ma pole kasutanud, aga mulle on ilmselt seda programmi abil töid tehtud, ehk siis virtuaalassistendid, kes on aidanud teda selle lalal arvatavasti. Ja Sandra ütleb, et tema oleks täiesti uus asi. Väga hästi, siis on mida näidata. Et Clipchampi saab kasutada mitut versiooni. On olemas brauser, kui sa võtasid ülevalt Try for Free, logid sisse ja saad kasutada. Üks versioon on veel kasutada arvuti appina ja on olemas mobiili app iOS telefonidele, aga Androididele kahjuks puudub. Ja miks mina kasutan teda arvuti versioonina? On just see, et kui ma olen kuskil kaustas, ma teen parema kliki, saan ma koheselt hakata siit redigeerima seda videot. Ma ei pea tulema eraldi brauserisse ja hakkama seda siia lisama. Ja vaatame, milline see programm välja näeb. Et brauseris ja praegu on nad täpselt ühesugused. Ja kuidas siis saada subtiitreid?
siin üleval paremal on vaegkuulja subtiitrid. Vajutades sellele, saab lülitada automaatsed subtiitrid sisse. Siit sa saad valida videokeele. Praegu mul on eesti keeles video. Ja kinnita sätted. Peale lühikest mõtlemisaega tekib siia paremale nüüd subtiitrid, mis tulevad videole. Ja videol sa näed neid siin all. Kindlasti vaata üle need subtiitrid. Praegu mul on lühike tekst ja see on täitsa õigesti tõlgitud. Aga pikemate tekstide puhul on seal kaks-kolm sõna sellised, mis on valesti. Ja kui sa märkad, et siin on mingi vale sõnastus, ta on asjast valesti aru saanud, siis kuidas parandada? Selleks märgi see sõna ära ja saadki muuta. Teeme kus. Ja kui ma nüüd kuskile mujale vajutan, siis muutub see sõna. Ehk selliselt sa saad parandada. Kui sa soovid nüüd teksti asukohta muuta, siis vajutame tekstile ja saame ta tõsta kuskile mujale. Samuti sa saad, kui vaatad siit paremalt tekst, saad sa muuta teksti fonti ja ka suurust, et kui suurelt ta võiks olla. Lisaks saad sa muuta siit värve ja taustavärvi. Siin on erinevaid valikuid veel, et muuta, et kindlasti tasub katsetada. Mida ma tahaks välja tuua, et kui siin on näha, et kolm sõna on korraga, siis osade sõnade puhul on kahjuks niimoodi, et on ainult üks sõna. Ja ma olen uurinud seda, et isegi kui ma olen teinud selle teksti väiksemaks, siis ta ei anna rohkem ridu siia pildi peale nii-öelda. Et selleks on üks lahendus, see on natukene ajakulukam, aga ma olen teinud teile ühe õpetusvideo, seda jagatakse siia postituse juurde ja seal ma näitan, kuidas luua palju efektiivsemat tõlget. Selleks ma olengi kopeerinud eelnevalt selle tõlke endale kuskile notepadi ja siis hakkanud muutma. Ma näitan teile lühikest osa sellest videost, mille link siia lisatakse, et kui te vaatate siia ülesse, siis see on nüüd eraldi loodud tekst, mis on tegelikult ka liikuv tekst. Kui ma panen ta tööle korra, siis saab luua selliseid päris huvitavaid tekste. Ja sa ei pea tegema seda niimoodi, et sa hakkad videot kuulama ja kirjutama teksti, vaid programm on juba sulle eeltöö ära teinud ning sa saadki selle teksti juba siit kõrvalt võtta. Mis meil siis veel valikus on? See on selline põhi asi, mida ma kasutan siin. Aga ma näitan teile ka Clipchampi üldiselt, et siis teate, mida siin teha saab. Kui me vaatame nüüd vasakule, on olemas importi meedium. Siit sa saad arvutist erinevaid faile siia importida. Aga mis on veel huvitav selle programmi juures? Kui sa vaatad siia kõrvale, on üks nooleke ja siin on erinevad valikud. Näiteks mina teen niimoodi, et ma panen telefonist, panen Google Drive'i oma pildid ja videod ja siit ma võtan need importin siia. Ma ei pea panema telefoni juhtmega arvuti taha, et neid asju saada, vaid ma teen seda läbi Google Drive'i. Ja kuidas me saame siit asjad siia alla riba peale? Selleks ma vajutan vasakut klahvi alla ja lohistan siia. Nüüd me saame, praegu on siin pilt. Aga ta on üsna kole, et tal on seda musta osa siin hästi palju. Kuidas me saame muuta pildi või video suurust? Selleks on olemas siin külje peal, üleval paremal, suuruse mõõtmine. Kas siis maastiku mõõtu, Instagrami ruut mõõtu. Sa saad ise endale sobiliku valida. Praegu ma jätan story mõõdu, nii nagu ta oli. Aga see pilt on ikkagi üsna kole, et see must osa, sa ei pane seda niimoodi ju storisse. Seega, kuidas me saame teha ta täisekraanile? Kõige lihtsam viis on selleks, et me vajutame selle pildi peale ja siin üleval on täide. Ning ongi täidetud. Nüüd sa saad vaadata endale sobiva koha, millist osa sa pildist soovid kuvada. Mis valikud meil veel siin on? Siin on kärbi, kui sa soovid mingit osa pildi äärdest eemaldada. Siis on olemas pilt pildis. Näitan, mis see tähendab. Kui sul on üks pilt teise peal, ja sa soovid, et see pilt oleks väiksem, siis sa saad siit kiiresti pilt pildis valida, kus see pilt olla võiks ja seda ka siit natuke suuremaks teha. Et samal ajal video
videos räägid näiteks autodest ja sul tuleb vahepeal siia auto pilt . et selline huvitav asi . ma panen ta siia nüüd tagasi . ja kindlasti on valikus pööramised , peegelpööramised erinevad , nagu ma arvan , et see on enamus videotöötlusprogrammides olemas . vaatame siia Allari pabele . siin on võta tagasi ja ka tee uuesti . kui midagi läheb valesti , saad kergelt selle tagasi võtta . lisaks kääridega saad tükeldada . oletame , et videos on sul pikk sissejuhatus tühjus , sa saad selle ära tükeldada ja prügikastiga saad nii-öelda kohe kustutada selle osa . ja siin programmis on niimoodi , et kui jääb see vahe , tekib siia ka prügikast , et sa saad selle ära kustutada . nii tekib , et järjest jookseks kõik . ja dubleerimine . et võib-olla , ma arvan , et paljud teavad selle kohta . kui sa oled pikast videost mingi väikse lõigu võtnud , mis sulle meeldib , sa tahad seda dubleerida , siis sa ei pea hakkama uuesti pikast videost seda uuesti välja otsima , vaid sa saad selle kohe dubleerida selliselt . vaatame siia paremale . siin pildi puhul on nüüd ainult neli valikut . Neid tasub ka vaadata , et siin on erinevaid efekte , asju , mis sa saad piltidele lisada . mis aga video puhul on ? tekib siia juurde heli . sa saad heli tugevust muuta . ühel videol ma tegin niimoodi , et inimese rääkimine , heli tugevus jäi 100%, aga ma panin juurde taustamuusika , mille saab siia alla lisada ja taustamuusika heli ma muutsin siin väiksemaks ja selliselt oli , et inimene rääkis ja taustal oli õrnalt taustamuusika . samuti saab muuta siin video kiirust . et kuna Instagramis on seal vist minut aega oli või 90 sekundit , mis saab video olla ja kui sul on pikem video , siis sa saad panna ta kiirenduse peale , et ta natuke kiiremini selle esitaks . näitan teile ühte huvitavat asja veel . et praegusel juhul on mul selline video , kus on lihtsalt istun diivanil . et see on üsna võib-olla igav ja on üks huvitav asi , et teda nimetatakse jump cut või zoom in . et kui sa ütled mingit asja , mida sa tahaksid rõhutada , siis sa saad seda teha selliselt . me otsime alguskoha ja tükeldame . me leiame selle lõpukoha ja tükeldame . ja nüüd , kui me valime selle keskmise osa , mida me soovime rõhutada , siis siin nurkades on sellised pallikesed ja sa saad muuta video suuremaks . ja kui me nüüd vaatame korra seda videot , siis vahepeal ma hüppan nagu ettepoole , see loob sellist , et sul ei ole ühtlane istumine , vaid ta loob efekti , et midagi ikkagi toimub . või siis üks võimalus on see , et sa paned mõne pildi siia selle asemel . ja nüüd , kui sa räägid autodest , tuleb vahepeal autopilt ja niimoodi , et versioone on mitmeid , mida sa saad teha . ja muuta videosid põnevamaks . ma näitan teile nüüd , mis siin ka vasakul pool on . kõige esimene on siis imporditud failid , mis sul on . salvesta ja looge . siin on eriti põnev on see ekraan ja kaamera . kui sa soovid teha mingeid õppevideosid , et oleks sinu pilt ja samas oleks ekraan , brauser , kus sa midagi näitad , siis siin sa saad selle valmis filmida ja koheselt ka pärast töödelda . samamoodi sa saad filmida ainult kaameraga ennast või siis ekraani . mis on veel põnev , on tekst kõneks . näiteks sa soovid introsse mingit huvitavat lauset . vaatame , mis ta siis on . siin on erinevad keeled , mis keeles see intro võiks olla . siin on eesti keeles on ainult naishääl ja meeshääl . Inglise keeles on palju rohkem valikuid , aga eesti keeles natuke vähem . kõnekiirus . ma olen aru saanud , et see , mis ta pakub , on täiesti normaalne kiirus , et isegi kui ma panen siia tavalise peale , siis ta on juba liiga aeglane . ja hääle kõrgust saad valida . lisame siia teksti , mida me soovime , et ta ütleks . ja siin all on esitaja eelvaate . tere tulemast veebikooli . loodan , et seda oli kuulda , kas ma jagasin ? ja mina küll kuulsin Zoomis olles , et ma usun , et kõik kuulsid , see oli nagu isegi päris tugevasti kuulda . ja võib-olla . väga äge .
ja vaatame ka näiteks naisel . tere tulemast veebikooli! kui sa oled leidnud endale sobiva hääletooni , häälekõrguse , saad selle salvestada . ja nüüd ta tekkis sulle siia kõrvale . tere tulemast! siia kõrvale , siit sa saad jälle vasaku klahviga võtad kinni ja tood ta siia alla . nüüd mul on näiteks sissejuhatuse pilt enne videot ja ütlebki selle lause . tere tulemast veebikooli! ja nüüd hakkab siis videos mängima . et päris selline huvitav asi , et kui sa soovid midagi teistsugust luua , saab sellega . vaatame , mis siin veel on . siin on sisuteek . sisuteegist saab erinevaid nii-öelda , oled sa Youtuber , saad kasutada subscribe kleebiseid , saad erinevaid noolekesi , kujundeid kasutada . aga mis on veel , on taustapildid . kui sul on väiksem pilt , kiirelt kustutan siit ära , teen . et kui mul on väiksem pilt ja see must taust on kole , ma tahaks mingit teist tausta siia , siis taustapiltide alt saad sa valida erinevad värvid ja siin sa saad ka valida enda brändi värviga tausta isegi . lisaks on erinevad fotod ja võimalused . pluss Clipchampil on ka liikuvad taustad . lihtsalt valid ühe tausta . tõmbame selle siia pildile . ja nüüd on sul taust . just , mängib . et teine võimalus on see , et sa võtad selle , tõmbad siia alla . aga ma arvan , et siia pildil on parem , sest kui sa tõmbad selle siia pildi ülesse nüüd , siis sa kaod ise tausta taha , et kindlasti tasub see siin alla panna . ja mis meil veel on , mallid . mina neid malle nüüd ei ole kasutanud , sest siin on üsna vähe neid . mina kasutan Canva malle , Canva malle , et Canvas on palju suuremad valikud . aga kes teab , võib-olla saad just sina siit erinevaid mõtteid , mida võiks kasutada . tekstidest saad lisada erinevaid tekstitüüpe videole . kui sa lähed hiirega siia peale , siis sa näed ära , kuidas see tekst esile tuleb . ja see tekst , mis ma näitasin , liikuvat teksti , on meil siin karaoke title . siin vist ei ole väga näha , et muutub roosaks see värv , mina tegin enda brändi värvi siniseks . ja kindlasti tasub siin katsetada , et siin on hästi huvitavaid erinevaid selliseid intro pealkirjasid , asju , mis sa saad panna videodele . ja üleminekud . nii palju , kui mina olen töödelnud oma videosid , olen ma saanud aru , et ilma üleminekuteta videod on natuke igavavõitu . seega olen ma hakanud kasutama üleminekuid , sest need muudavad palju põnevamaks . loovad jälle sellist teistsugust efekti juurde . ja minu lemmikud on siit suurenda . ma näitan teile . näitan tegelikult niimoodi ka ära , et ilma üleminekuta oli ta lihtsalt selline , aga üleminekutega muutub see video natukene , minu arust vähemalt natuke ägedamaks . ta annab sellise mõnusa efekti juurde . et alati tasub katsetada neid , hästi palju erinevaid efekte on , et mis just on selline , mis sind kõnetab . viimasena on meil siin brändi valikud , aga see on nüüd pro versioonile . mina olen muidugi saanud kõik asjad tehtud niimoodi , et ma ei ole pidanud brändi värve seadistama , vaid neid saab niikuinii , kui sa tead oma brändi koodi ja brändi värve , saad sa need lisada käsitsi siia sisse . siin üleval on veel valikus pealkirja video , mida sa saad muuta . ja kuidas siis tegime video valmis , kuidas me saame selle eksportida , endale arvutisse salvestada . siin üleval on ekspordi ja see tuleb nüüd MP4 failina . siin on erinevad suurused , et on väiksem kvaliteet , on väiksema mahuga video . mina ise kasutan seda 1080 , see on väga hea kvaliteediga minu arust , sest 4K on juba pro versioonil . ja mis sa veel teha saad , sa saad luua kihvi , näiteks endast mõni kihv . aga sel juhul peakski olema see videojupike hästi pisikene . ma hetkel võtan siit selle väiksema variandi , sest siis ta laeb kiiremini ära . ja siin peale salvestamist ongi ta sul arvutis olemas . lisaks sa saad salvestada teda Google Drive'i või laadida Youtube'i , TikTok'i , LinkedIn'i . kahjuks ei ole siin nüüd Instagram'i ja Facebook'i . aga sel juhul sa saadki arvutisse salvestada ja arvutist panna .
aga jah , siin on päris põnevaid versioone , et sa saad otse ka laadida . mida ma tahaks veel välja tuua ? Kui sa tahad Messengeris näiteks kellelegi videot saata , siis on seal mahupiirang . üldjuhul on videod nii suured , et sa ei saa seda teha . siin on olemas looge videolink . ja meil assistentide klubis oli niimoodi , et ma soovisin ühele videole tagasisidet saada ja ma kopeerisingi selle lingi neile ja nemad said siis vaadata seda videot ning öelda , mis nemad sellest arvasid . ja siin peaks isegi , ma ei ole katsetanud , aga siin peaks saama selle lisada ka kodulehele . et kui on huvi saab see alati katsetada ja siin on kohe ka olemas , et lingi saab saata Messengeris ja Whatsappi . et kuidas tundub , kas võtate selle programmi kasutusse ? no minu meelest on nagu super programm tõesti , et ma ise olen teinud Cuplinki , mis ma näen , et on selline suht noh , ka sarnaste nagu funktsioonidega , aga mulle tundub isegi see selline nagu loogilisema ülesehitusega . ja muidugi Kairi , sina tegid selle meie jaoks nii lihtsaks praegu . ma arvan , et see oli ka üks võluvits , et sa täpselt nii hästi näitasid meile ära need kõige parimad nipid minu meelest , et super , super suur tänu sulle ja Triin ütleb ka siin , et juba esimestel minutitel oli nii palju väärt infot , aga meil on mõned küsimused ka siin tekkinud aruteluks , vaata , võib-olla ongi hea nagu jätta lõppu natukene see videotöötluse teema üldse , et meil ei ole tegelikult seda veebi noh , turund , reede hommikustes turundusampsudes olnud , aga tõesti , see oli üks väga hea asi , mis sa näitasid , Kairi . et Triin näiteks küsib , et kas videotöötluse , kõigepealt esimene küsimus , kui kaua sul läheb aega 30-sekundilise video tegemiseks näiteks Reelsina . Kõik oleneb sellest , et kui pikk see video eelnevalt on , millest sa tahad seda 30 sekundit välja lõigata ja kui palju seal võib olla neid puterdamise kohtasid . ja kõik oleneb ka sellest , mida sa soovid selle videoga teha , kas sa tahad sinna tõlget või ei taha , et 30-sekundilist Reelsi , kui ta on hästi filmitud , ta on tegelikult õigesti filmitud ja sa tahad panna ainult nii-öelda subtiitrid peale , siis ta , tegelikult programm ju tõlgib kõik ära sulle . et see võtab võib-olla kuni 10 minutit , kui sa kasutad programmi subtiitreid . kui sa tahad teha neid eraldi ägedamaid subtiitreid , siis see võtab juba natukene rohkem aega . seal sa pead katsetama , kuulama ikkagi , et see subtiiter lõpeks õiges kohas , et selle sa pead ise käsitsi seadistama  et ma niimoodi ei olegi mõõtnud , ma tean , et ma ühte paariminutilist toodet , mis ma filmisin üles , ma tegin 1,5 tundi , aga see oli tõesti , seal oli hästi palju selliseid tühjasid kohtasid , mis ma pidin ära lõikama ja mis mulle ei meeldinud ja mis oli valesti . ja Kaari kirjutab ka siin , et juba kibelen proovima astuda , siis mina ka . sa lükkasid mu tänase päevaplaanid paigast ära , ma kardan , et kui ma sinna lähen mängima , siis ma võin unustada ennast jälle ära , et aga tegelikult ma võin , pean kiusalt selle ise vastu panema , et mul on täna muid tegevusi vaja teha , aga see on tõesti äge tööriist . siis Triin küsib veel , et kas videotöötluse hind on tunnipõhine või tükipõhine ? see on päris hea arutelu , on ju ? tegelikult on hea küsimus  et kuna ma otseselt ju ei ole päriselt videotöötleja , ma olen assistent , siis minu tööd on tunnipõhised . et professionaalsed videotöötlejad võivad teha projektipõhiselt . et ma päris täpselt ei tea , kuidas nemad teavad , ma tean , kuidas mina teen ja minu puhul on jah , tunnitasu nii-öelda . ja no ma võin öelda natukene palju editoride nagu või noh , ütleme videotöötlus , videomaastikul on professionaalsete tunnihinnad on tegelikult Tallinna kandis 70 eurot tund on ju . et selles mõttes nagu , kui mõtelda , kuidas meil tegelikult praegu maailm on ikkagi nii palju muutunud kasutajasõbralikumaks , et kõike seda , ma olen näinud neid videotöötlusprogramme , mis on proffidele tehtud ja mul enda mees tegeleb videotöötlustega ja siis ta on üritanud mulle ka nagu , et noh , mul on olnud varasemalt vaja ka ju tegelikult videosid töödelda natukene ise , et ma ei peaks kogu aeg ootama kellegi järgi ja oma mehe järgi ka , siis ta on mulle näidanud neid programmi , kuule , vaata , õpi ära , noh , teed siit seda , teist , kolmandast kohast . ja ma , kui ma juba vaatan selle programmi peale , mida ta kasutab , mul läheb ausalt öeldes süda pahaks , et ma nagu lihtsalt kohutav ja mul täiesti plokk tuleb ette , et ma ei suuda seda õppida . aga kui lihtsaks nagu seesama näide , mida sa praegu meile näitasid , on tegelikult tehtud ja samamoodi ka kodulehtede tegemine , samamoodi ka meiliturundus , samamoodi kõik need asjad , mis võib-olla varasemalt on olnud sellised nagu proffide noh , nii-öelda
käes need valdkonnad on ju , need tulevad tegelikult kättesaadavaks nagu ükskõik kellele , tehakse visuaalselt lõbusaks ja ägedaks nagu kanva näiteks ka on ju . et jah , selles mõttes nagu nii palju asju me saame ise ära teha . et see on äge . ajapuudus on ainult võib-olla , kui kõik asjad tahad ise teha , et siis sa ei jõua . no ja siis on see ka , et need tööriistad tehakse nii põnevaks , et siis sa nagu upud sinna sisse ära sellest põnevusest ja siis siis hakkad üle mõtlema ja igast asju katsetama ja tegema . et need ohud on ka , aga Jaanikul on hästi hea küsimus siin ka , et kas sellel programmil on mingeid miinuseid ka ? mingeid miinuseid ? Nad võttis vahest ei vahest ei taha mul neid eestikeelseid subtiitreid ära laadida , et ma pean panema programmi uuesti kinni ja siis ta vajab , et ta nagu üldjuhul teeb hästi , aga on selline võib-olla 25% ajast on see , kus ta ikkagi ei taha neid anda mulle , et ma pean natuke kauem jamama , et seda kätte saada . Siis Triin küsib seda , et kas on võimalik ühte videot teha nii , et Instagrami jaoks on see tehtud ära ja siis sa lihtsalt põhimõtteliselt muudad seda mõõtu seal või seda tausta taga , nii et saab ka Facebooki jaoks näiteks ruudukujuliseks teha ta kergesti . ja et oligi , ma ennem tegin , eksportisin ta ära . ma võtan siit ekspordi . saan ma tulla siia jätka redigeerimist . ja siis ma saan ta valida teises mõõdus , lihtsalt siis ma pean kohandama , et ta ei ole praegu mul nii-öelda on selline siis või siis panengi siia mingi taustavärvi , et see ei ole lihtsalt must , vaid oleks ilusam värv . Väga äge . Feelika ütleb ka , et ülipõhjalik ja hea tutvustus , aitäh , Kairi . ja ka Jaanik ütleb , et nii lihtne programm , mulle meeldib , et see on eestikeelne , see on täiesti huvitav , et tõesti , siin on isegi nagu see ai hääled on ju eesti keeles olemas , et tavaliselt seda ei ole , tavaliselt tehakse kõikides muudes keeltes asju . just , et sellepärast see programm meeldibki , et kui sa tavaliselt leiad tasuta ingliskeelsed subtiitrid , siis siit sa leiad eestikeelsed . ja et inimesed on tõesti tänulikud , et sa seda näitasid ja kuidagi nii selgelt ja mõnusalt , et kõigil on niisugune tunne , et ma saan sellega hakkama . ja Jaanika küsib , et Kairi , kas sul on uutele klientidele ka ruumi ? jah , on , et paar sellist klienti mahub mulle baasi . et ma loodan , et siia sai see video selle õpetusega . ja kui ei saanud , siis ma lisan ise selle pärast siia juurde , et . lisati küll , Emily lisas , jah . et mul on Instagramis ja Facebookis leiab mind Kairi Assisting . seal on kaks selle programmi Clipchamp'i kohta postitust ja nüüd detsembri alguses tuleb mul kaks CapCut'i postitust , kus ma näitan , mida ma seal teen ja kuidas teha . väga äge . siis ongi , ma arvan , et kaks küsimust veel siin lõpetuseks , et esimene küsimus , mida juba siin varem ka küsiti , Tiina küsib , et kas tasuta või tasuline programm , et tegelikult praegu kõik , mida sa näitasid , olid need põhifunktsioonid , mida kasutada , need on kõik tasuta programmis , on ju ? just . aga mis tasulisena , tasulisena siin ongi see , et sa saad panna brändivärvid , tasulisena sa saad salvestada ta suurema kvaliteediga ja siin oli veel nii-öelda natuke rohkem valikut on piltidele ja audiodele , aga siiamaani olen ma kõik asjad saanud ilusti tehtud selle tasuta versiooniga , et tegelikult ei olegi tasulist vaja . ja aga siis oli siin küsimus ka , et kas see jääb järgi vaatamiseks , et osad siin liitusid võib-olla poole pealt ja vaatasid , et nii põnev teema on , aga pole praegu aega süveneda , siis veebikooli lehele jääb see , Facebooki lehele jääb see live üles , nii et tule vaata pärast järgi ja saad ise katsetama ja proovima hakata . ja Laura ütleb siin , et tulin vaatamata ootuste , aga sain nii-nii palju , aitäh sulle , Kairi . kindlasti katsetage , väga põnev programm , väga lihtne programm , et usun , me saame kõik sellega . tegelikult üks küsimus veel , ma jälle siin scroll isin natuke liiga kiiresti edasi , et seesama äpi küsimus on ju , et kus ja millal ja need , kui on näiteks Maci arvuti , et kas seal on ka mingid piirangud või kuidas , millistes seadmetes seda kasutada saaks ? Vaadates äppi , siis on Windows 10 ja 11 olemas . aga sa saad kasutada ka brauseris seda , et sellel ei tohiks olla vahet , mis arvutis sa oled ja brauserit sisse logides on ta tegelikult täpselt samasugune , aga minu teada vist inglise keeles on lihtsalt kogu see menüü asi siin .
sest sina näitasid praegu meile nagu arvutiäppi , on ju . just . Ja väga äge , aitäh ja suur tänu , et tulite vaatama , kuulama ja head siis , ootame siis nagu sotsiaalmeedias ägedaid videosid näha , et mis on tehtud selle programmiga ja oma sõnumi edastamine niimoodi . Tõesti nagu see generatsioon Z meile peale tuleb , et kõik peab olema kiire ja vilkuv ja muutuv ja liikuv , et tekstiga seda edasi anda ei saa , siis videoga tegelikult saab tõesti palju paremini oma turundussõnumeid edasi anda ja suur tänu sulle , Kairi , ja kohtume siis jälle uuel reedel . just , aitäh . Ilusat päeva kõigile .